Россия доруобуйатын харыстабылын министиэрстибэтин саҥа ирдэбилэ олоххо киирэр түгэнигэр Саха сиригэр үлэлиир 289 медицина тэрилтэтиттэн 268-һа сабыллыан сөп. Бу иһигэр 105 участоктааҕы балыыһа, 66 амбулатория, 12 куораттааҕы, 20 оройуоннааҕы балыыһалар киирдилэр. Оччотугар республика 20 оройуона медицина көмөтө суох хаалар кутталлаах. 6 тыһыынчаттан тахса киһи үлэтиттэн матыан сөп. Маныаха Саха сирэ хайдах дьаһаный? Бу барыта бүгүҥҥү болҕомто киинигэр. Доруобуйа харыстабылын үбүлээһинин булгуччулаах медицинскэй страховкалааһын туһунан кэпсиэх иннинэ кэнники сылларга бүтүн Россия үрдүнэн участоктардааҕы балыыһалар сабыллалларын өйдүөх тустаахпыт. Сүрүн биричиинэ федеральнай сокуоҥҥа уларыйыы киирбитэ буолар. 2012 сылтан саҕалаан медицинскэй санитарнай бастакы көмө амбулаторияҕа уонна күнүскү стационарга эрэ көрүллэр буолбута. Ол эбэтэр участоктааҕы балыыһалар күнүстэри-түүннэри үлэлиир бырааптара быһыллыбыта. Ол эрэн сокуон тахсаатын кытта Саха сирэ олохтоох хааһынаттан үп көрөн участоктааҕы балыыһалары оннунан хаалларбыта. Бу быһаарыныы ылыллыбатаҕа буоллар, ыраах сытар хоту оройуоннар төрдүс сылларын балыыһата суох олоруо этилэр. Хас сыл ахсын участоктааҕы балыыһалары үбүлээһиҥҥэ 2 миллиард солкуобай ороскуоттанар. Россия Минздравын кытта биһи үлэ ыытыһа Ол үлэбитигэр биһи бу Россия ылыныахтаах бирикээстэригэр биһиги улахан территориябытын биһиги аҕыйах киһилээхпин барыта учуоттаан диэн этэбит. Ону Минздрав России учуоттуохпут диир. Ол иһин былаана бу ааспыт неделяҕа бу күннэргэ ити информация Россия биһиэхэ балыһаларбытын сабан эрэр диэн ити ону буолбатах. Балыһалар сабылыахтара уоҕа, ону Россия да өйдүүр, биһи да өйдүүбүт, ол иһин ити түөрүллэ диэбит. Доруобуйа харыстабыла 1998 сылтан страховой медицина иитинэн үлэлиир. Булгуччулаах страховкалааһын тиһигинэн медицина өҥөтө төһө пациены эмтээбиттэринэн сыаналанар. Аҕыйах нэһилиэнньэлээх Саха сирин куораттарыгар уонна тыатын сиригэр манан харчы оҥостор уустук. Аҥардас сыллата көрүллэр үп үс-түөрт төгүл куоһарар. Маныаха правительство үбүлээһиҥҥэ атын нормативтары олоххо киллэрэр тоҕоостоох диэн этэр. Олохтоох былаас этэринэн хотугу улуустар уонна Арктика атын үбүлээһин систематыгар үлэлиэхтээхтэр. ОМС эрэ буолбакка, сметаннан үбүлээһин киириэхтээх. Тон улахан уларыы бар. Биһи буоллаҕына поликлиникаҕа дууһанан үбүлээһиҥҥэ киирдибит. Поликлиникалар бары прикрепи хас биирдии олохтоох киһи поликлиникаҕа учаастакка прикрепляйся гыныахтаах. Онон была поликлиникаларбыт биһи ол бээлэрэ участоктарын киһи ахсаанынан хача ахсын ылаллар. Онтон сытан эмтэнэр балыыһалар балыы ыарыы ханнык көрүҥүттэн көрөн төһө сыаналааҕынан клиника статистической группы диэн тики кыайан халы бэрибиэттэммэт инньэ диэн способка киирэн төлөн олорор ити буоллаҕына саҥа көрүҥ ханнык ыарыы төһө ыарахан сыаналааҕынан көрөн, урут холобур саба барыллаан койкаҕа биир күн төлөнөр этэ. Билигин буола ыарахан ыарыы эмтиир түгэҥҥэ элбэх хачча барар, оттон чэпчэки соҕус ыарыыга туох соответственно аҕыйах хачча барар. Булгуччулаах медицина страховкатын фондата сүүрбэ икки аҥаар миллиард солкуобайы сыллата көрөр. Быйыл бу сумма 23 миллиард 561 солкуобайга тэҥнэһиэхтээх. Маны сэргэ республика хааһыната доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин үбүлүүргэ 7 миллиарды көрөр. Бу харчы барыта нэһилиэнньэ ахсааныттан көрөн балыыһаларынан үллэриллэр. Базовай программа диэн бар. Ол аата государство мэктиэлиир өҥөлөрө. Государство мэктиэлиир өҥөтүгэр биһиэхэ толору үп-харчы киирэр. Ол гынан баран биһиэхэ биир проблема сылтан сыл баар, ол буоллаҕына сытан эмтэнии диэн. Биһи участковай балыыһаларбыт, участковай балыыһаларбытыгар биһиги барытын участковай балыыһаларбытын илдьэ дьону урукку объеммутунан эмтиирбитигэр билигин даҕаны Российскай Федерацияны кытта үлэ наада. Холобур, индекс бюджетных расходов диэн ол аата Саха сиригэр Россияттан ордук ороскуоттаахпыт иһин былырыын постановление киллэриллибитэ биһи правительствобыт уонна Ил Түмэммит ити үлэ халханан барыахтаах. Ити 4 миллиард курдук хаччы. Ол хачча бии кэлэр буоллар, конечно, биһи улахан көмө буолуо. Саха сирэ аҥардас санитарнай авиацияҕа сыллата 1 миллиардтан элбэх үбү кутар. Бу икки сыл анараа өттүнээҕи көрдөрүүттэн икки бүк үрдүк. Бу күҥҥэ дойду политикатын ылынан, медицина тэрилтэлэрин сабан кэбистэххэ, Саха сиригэр санитарнай рейс ороскуота 9 миллиардка тиийэ үрдүөн сөп. Арктика уонна хотугу оройуоннар Саха сирин 5-2 бырыһыаннарын ылаллар. Манна 13 улуус киирэр. 70 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Манна кэллэхпитинэ көрдөрөбүт, ириндиэҥҥэ, эгиэҕэ игин сылдьабыт. Мин бурҕаа кэлбитим. Но күһүн манна ыалдьаммын кэлбитим. Күһүн эмиэ олох бурҕа этэ. Но хайыахпыный ыксааммын кэлбитим. Биһиэхэ фельдшер суох буолбута икки сыл буолла. Транспорт суох, тугунан сылдьабыт, бураанынан сылдьабыт, 200 километр, кыһыныгар буран, сайыныгар мотор. Ити курдук аны биһиэхэ холобура фаппыт сабыллар түбэлтэлээх буоллаҕына, хантах дьон кэлэн эмтэниэхтэрэ манна. Кыра оҕолоохтор элбэхтэр, инвалидтэр элбэхтэр, кырдьаҕастар да элбэхтэр. Оскуолаҕа Эмиэ медработник суох. Барыта онтон зависит буоллаҕа дии. Фельдшертан, ФАПтан. Орто Халыма улууһугар тоҕус бөһүөлэктэн аҕыһа ыраах сытар суола-ииһэ суох нэһилиэктэр. Түөртэн сэттэ быраас штата баар. Аҕыс балыыһа барыта тустаах специалистарынан хааччыллыылаах. Уу хоту улууска массыына сырыыта сылга үс эрэ ый турар. Уонна атын кэмҥэ ыарыһахтары санитарнай рейс эрэ быыһыыр. В основном, ну, у нас за прошлый год 65 было вылетов санавиации. Это мы доставляли только тяжелых больных, которые не могут лечиться в сельских участковых больницах. Но основная масса пациентов, они успешно достаточно лечатся в сельских участковых больницах. Вот если их сократят, то придется всех вывозить, а это основная масса заболевших, которые вот подлежат лечению в стационаре, она лечится у них, получается, в, стационарных условиях, в, участков, в сельских участковых больницах. Сюда доставляются только тяжелые или сложные пациенты со сложными заболеваниями, которые лечатся либо здесь, либо направляются дальше в Якутск на лечение. Койка место аччаабат, ити аччыыр диэн урут бирикээс таххар буллаан ити бирикээс биһиэхэ статистическай учет буолар. Ол аата среднеговой койкабыт бачча буолуохтаах диэн. Онтон биһи билигин үбүлээһиммит киһи төбөтүгэр барар, койкаҕа барбат. Ол иһин киһи төбөтүгэр барар подушевой диэн финансированияҕа койка сыаната онно суох. Биһиэхэ билигин балыыһалар бааллар, кырадан дэриэбинэлэргэ улахан даҕаны дэриэбинэлэргэ только расстояниеларбыт улахан оҕус буолуохтара, кыра оҕус буолуохтара. Ити сүрүнэн бу баар балыыһалар барыта биһиэхэ баар буолуохтара. Ити норма киирдэҕинэ даҕаны ол нормалар биһиэхэ максимально биһиэхэ учуоттуохтара. Онтон учуоттаабатах күнүр буллаҕына күннээх буолар ол рекомендуемый диэн буолар. Ол иһин бир биһи бэйэбит баһарын ылыахтаахпыт. Ол бэйэбит баһарын ылан ылбытыгар биһи ити балыыһалар миэстэлэри хаалларабыт диэтэбит. Бу күҥҥэ Саха сирин правительствота федеральнай киин нормативтары уларытарга уонна хотугу сиргэ медицина үбүлээһинин саҥа тиһигин тэрийэргэ туруорсар. Манна даҕатан эттэххэ, биир күн олохтоох хааһына бары медицина тэрилтэлэрин үбүлүүрү тохтоттоҕуна, кытыы олохтоох нэһилиэктэр медицина бары көрүҥ өҥөтүттэн матар кутталлаахтар. Онтон босхо кэмигэр сөптөөх медицина көмөтүнэн туһаныы хас биирдии гражданин Конституциянан бигэргэммит права.